Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mafambelo hi bombisa ririmi rero. Tshinya vantshwa a hi vikela ta mafambelo yakwe eHubyeni. Hi ta tsundzuka leswaku ri siku ra vun'we Khotavuxika eka lembe ra 2023 Tshinya vantshwa u endli nkandziyiso a hi tivisa leswaku ri u khomisiwile eHubyeni kwalaha tikweni eka Mageba, naswona u tsaleriwe papila leswaku ri a ta tenga eHubyeni hi siku ra vumune Khotavuxika eka lembe ra 2023 a ku ri Sonto, laha a nga vula leswaku ri loko ko va ku ri munhu loyi a n'wi hleketelelaka leswaku ri yena a nga n'wi pota TikTok yita bola hileswaku u ta tseketsela hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Kasi hi siku leri fanaka Tshinya vantshwa hi Sonto loko a pfuka u kumile leswaku ri emutini wa yena va nghenile va hisa tihunyi ta yena ta mpandwa, naswona u kumile leswaku ri ta ho dyadyamela hi ndzilo. Se kusukela siku leri a nge se hi tivisa hi ta mafambelo ya yena eHubyeni. A hi voneni nkandziyiso lowa. Ekhale mkamla ku tiva ku eHubyeni ni fambe njhani, ni fambe kahle. Loko ni nga fambanga kahle ni ta va ni ri jele sweswi. eHubyeni vanhu lava nga pota Tshinya vantshwa a hi lava mina a ni langutele vona, va tumberini lava va chavena ku ta eHubyeni va tise munhu wa wrong. So eHubyeni ni fambe kahle, tindhuna va kombele ku Tshinya vantshwa beef a yi hansi i nga ha beef. Se I'm hlamalang from that Sunday ni ve ni kumeka ni ri a ku chumayeleni kerekeni, ni ve ni teka hi tindhuna, ni teka hi tin'anga, teka hi vafundhisi, teka hi cabinet va ni yisa ka n'wamarhanga a Khanani ni ya khuvuriwa. Nhlamba hinkwayo yi salele Khanani ka n'wamarhanga. No more beef na ngoma leya beef a ti ti huma ti nge pfuki ta humini. Loko hi ta va hi yingiseli nkandziyiso lowu hi ta va hi swi twini leswaku ri xikongomelonkulu xa ku va a vitaniwa eHubyeni a ku ri ku ta tshinyiwa leswaku ri a hunguta beef kumbexani a hunguta ku tseketsela. Ha swi tiva leswaku Tshinya vantshwa i munhu wo tseketsela swinene, se kahlekahle mhaka nkulu a ku ri ku va a ta tshinyiwa leswaku ri a hunguta beef, naswona hi ta tsundzuka leswaku ri a tshembisi leswaku ri u lava ku humesa tinsimu ta beef. Se na sweswo va n'wi kayidzini leswaku ri a nga ha swi endli. Hi twi a vula na leswaku se u khuvuriwile i munhu nene. Leswi hi nga ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Dilolostro Dambamisa maloba.